Partidu polítiku hahú halo atividade iha terrenu hodi gaña votus bainhira eleisaun. Bankada PLP konsidera partidu CNRT politiza asuntu veteranus sai knuuk ba interese partidu. Ha'u haree kuaze iha fatin-fatin ita komesa, ita lae, partidu balu, liuliu CNRT komesa politiza veteranu sira. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada PLP Noé da Silva iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e. Nia dehan liga ba situasaun veteranus agora atu tama ba faze eleisaun, haree iha fatin-fatin partidu balun liuliu CNRT komesa politiza veteranu sira. Nia dehan iha atividade partidu nian, satán prezidente Konsellu Veteranus mak tun direta ba halo kampaña polítika ba veteranus, la komprende veteranus ne'e pertense ba partidu ne'ebé. Tuir nia, veteranus ne'ebé sei moris hotu-hotu halo funu no fó kontribuisaun direta ba luta libertasaun povu no nasaun. Tanba ne'e nasaun Timor la'ós ema ida nian mesak. Ha'u haree kuaze iha fatin-fatin ita komesa, ita lae, partidu balu, liuliu CNRT komesa politiza veteranu sira. Ita hatene veteranu ne'e ai-riin ba Estadu. Maibé iha polítiku sira komesa uza oportunidade, se veteranu sira-nia situasaun hodi politiza ba sira-nia interese. Hatán ba kestaun ne'e, vise bankada CNRT deputadu Patrocínio Fernandes hateten, ida-ne'e deklarasaun mamuk. Nia lamenta horibainhira mak Konsellu Veteranus ne'e organiza nia estrutura ba halo atividade partidu CNRT. Veteranus A ka B halo atividade CNRT, hanesan mós Taur ho L7 ne'ebé mak hala'o hela sira-nia atividade PLP nian. Ne'e mós deklarasaun mamuk hotu, tanba ko'alia kona-ba veteranus. Será que PLP la rekoñese katak maun Taur ne'e veteranu ida? Be maun Taur harii partidu para depois bá halo kampaña. Será que PLP la rekoñese katak maun Taur veteranu ida? Será que PLP mós la rekoñese katak maun L7 PLP ne'ebá ne'e la'ós veteranu? Ne'ebé veteranu ida hanesan naran António, naran José, naran Domingos, depois nia simpatia ba partidu CNRT, be bá iha atividade be CNRT nian, depois nia hato'o nia vizaun kona-ba nia koñesimentu, kona-ba veteranu, atu hadi'a veteranu, atu sá. Nia problema ne'e iha ne'ebé? Nusá mak la hapara tiha maun Taur labele harii partidu? Nusá la hapara tiha maun L7 lalika tama iha partidu? Ne'ebé deklarasaun sira-ne'e, mesak deklarasaun ida be ohin ha'u dehan ne'e, ema pániku ona ne'e, halo deklarasaun, arbiru-biru, hanesan buat sira-ne'e. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.